Awle, a hmasain ngaithlatuhai popo ditsakna chibai ka hung inhlan cheu a, kei JR Amra Hmar channel tlawm tak mi lo hlutsak pek a, ngaina taka mi lo view pek hlaktuhai popo kuoma tharin lawmthu ka hung hril ni sien la. Le vawisun hun bika dinga hin Pathien ram chu ti thupui hmangin Pathien thu hung tarlang ka ta. Chun hi taka hin question pathum um a ta, chu question chu answer comment-na a khan a nuomhai ta dinga lo pek thei a nih ti kha ka la hung hriettir ni sien la. Hi taka ei lo inchan dan ding tlangpui chu question pathum a um dinga hin, pakhatna dingin Pathien ram chu iem a na, pahnina dingin Pathien ram chu hnuoia hin a tlung thei tak tak dim, Pathien ram nangma a tlung ve tam ti hai hi question an hung ni ding a ni leiin tuhin a thu hung suklang ka ta, a nuomhai ta dingin answer kha pek thei a nih ti kha ka la hung hril thar nawk ni sien la, le hung suklang mawl mawl nghal ka ta, ṭha deu lo ngai ta, answer ei buoi nawna dingin. Pathien ram ti le vanram chu Pathien rorelna hmun, Pathien inlalna hmun tina a nih. Khawvel lalram anga a lien zawng, ramri nei zawng anga ngai ding a ni nawh. Thuthlung Hluia Pathien ram ti thumal hi an lang tlawm hle. Lalpa ram, Malkut Yahweh tiin an lang. Hmun dang danga hai chun i ram ti dam, ka ram ti damin ei hmu bawk. Thuthlung Hlui huna khan Pathien hming chu sam thieng lo anga ngai a ni lei khawm ning a ta, Pathien ram ti nekin vanram ti hi an lo hmang ur lem. Thuthlung Hlui le Thuthlung Thar inkar intertestamental period sunga lekhabu ziekahai chun Pathien ram ti an hung ur ṭan a, Thuthlung Thar huna chun Pathien ram ti thumal chu a hung inlar nawk ta hle. Mathai hin Judahai ṭawmin vanram ti a hung hmang rawn lem a, Marka le Luka ruok chun Pathien ram ti thumal hi an hmang rawn lem a nih. Iengkhawm ni sien la, Pathien ram le vanram ti chu hril tum thuhmun an ni a, an thil tum khawm thuhmun anga lak khawm thei a nih. Chuleiin Pathien ram chu Pathien inlalna le thuneina, Pathien rorelna hmun a nih. A fie nawk zuolna dingin hieng ang hin, hieng ang zawng hin hei hril tlang ei tih. Pathien dit zawng thawna hmun taphawt chu Pathien ram tlungna hmun anga hril thei ning a tih. Isu'n ṭawngṭai dan a min chuktir a chun, i ram hung tlung raw se ti khela chun, i dit zawng vana miin an thaw angin hnuoia miin thaw raw hai se tiin a zui nghal bawk a. Van chu Pathien dit zawng chau thawna hmun a ni a, chuong ang tak chun Pathien dit zawng thawna hmun taphawt chu Pathien ram tlungna a nih. Chu thil chu mimal nuna a tlung thei a, sungkuo a tlung thei a, khawtlanga le ram huopa khawm a tlung thei a. Chuleiin Pathien ram hrilfie dan awlsam tak le ṭha tak chu a dit zawng thawna hmun a nih tiin hrilfie inla, suol bek naw ni. Awle, hril tlangna answer pek nuomhai ta ding chun, pakhatna, Pathien ram chu iem a na, pahnina, Pathien ram chu hnuoia hin a tlung thei tak tak dim, pathumna, Pathien ram nangma a tlung ve tam. Awle, kha question pathumhai kha a nuom taphawthai ta dingin dawn thei a nih ti chu ka lo hung hril ni sien la, lo ngaisaktu le hi thu Pathien ram mi hung suipui pek nuomtuhai popo kuoma Pathienin thlarau malsawmna thar rengin vur thar seng dingin ditsakna ka hung hlan che ni raw se, ka lawm e.